Wahiad. Pwopwo Wahiad. Hey, Kik, welcome back. Welcome back. Good morning. Yeah, mention, mention. Nado. Mane pwili pasaka pwe. Eke, welcome home. Awen to, kotalo ineka timbe sapwoma. Welcome back. Ie kak weiki se adahla de pwul. Ah, park ko likin ih. Riemen pasikap, ma kila. Iwatidohng. Welcome home, Bobo. Welcome home, good seeing you. Welcome back. Mwahu en komwi kohdahla. One week vacation, eh? Well done. Welcome back. Oh, one week, wow, tolu.